Pressure stroke akeso ajoine kithi-kereng pen kachesong ang alongsi dokok ajok kerap kachohang. Keso ajoine longle phelang kachipadoi ajok hem tunisi manghu prong. Kisunga hut kerap henlo hokpet ning kimya bang phula pen lapusona bang photumsi arna mahirjumi kaike takilo. D4 supi pen kahelo kilometers cap check solang soha war phumening tiarong maker G10 be arta phoker pakethom ni inkoira truck pen pressure stroke akeso joine Dimapur Fed Hospital along sei chelang bomlo bonta tangka kadure joine sei kachelang aphan theta kisung dokok pura kerap kachohang hamtuni sia long plotang te hemari po henlo ar pukathenai bonta hemari pojong si sodet plotang te hamtun isi ke piertheng ting ko klapen mang huprong se mandaji lason se d4 sopi pen kehlo kilometers cap check solang so hawar phumening tiarong maker G10 be arta phoker pakethom pressure stroke ke so joine d4 medical college and hospital along ejo arnisi se chilanglo bonta keso ke tan pikajok dak un elo pura referred lo Apithu Dimapur along kido Fed Hospital alongsi pini pen ni inkoira pli an se chilang bomlo lason se ke soda hematum pen nak pachini dul tengke se ke chilang je phan longli phelang chipa doi lap pen lak throk tangka an se chilang phan chipa doi lo bonta nonapor ke longli phelang chipa doi jita ka videra jok se ke chilang je phan theta na kisung chitong nang koklo lasi se ke chilang je phan pura karbiang Thomas Council phan la pen ning ke me bang photma phan kerap kachohang kerap palegia phan pura GP number lake 8099385428 lapen account number 429489200042 IFSC code SBIN 00014180 along Humri Ignon to prang si lagi parbiang long pirangke abutung tumhanan sami Ihin penakiro pipar piglo nang litum kakiluwing adin mas kami nang kahumri tega pot suro par piglo kasi piniar niya po nitum dak 50 long ibang nagpakat hekila pulojo kidamtang labang sojiklo kicheng tarik isi along tarik isi apora hut jinghon onghai amen lagi G10 bilo dipu poliklinik near poliklinik kumening tiaro alang li reading long sai chuklem bom unahot alang li approval men karting pen ajok alang li adim pen matson libub lo la pen ajok si rong si pen son si ingthum dam pen nitum dak dipu medical college along nitum chivan lo ebon stami hala dak doctor toma report pen ateng nilitum aphan Dimapur kalite Guwahati stami chepona pu pen ajok hodak nilitum un ederlo kasi nilitum tarik isi tarik hinya por arni nilitum dak tarik isi arni nilitum dak Dimapur Fed Hospital along sini nilitum wanglo ladak pen nilitum celang bom lo celang bom pen ajok nilitum akesong ketan dulu nilitum cetong lo ateke non dak ICU room nong nilitum ni krep ho nilitum bialo labang so anam nilitum imu ederlo sonda taksi non ICU pen terektis tami kibina nat kibi lapu sami ador hetan lapunas tami opta isi anlil ubon lasi abang so tangka nilitum kiri japan itu sungkung binong lo lapo si karbiang long tim karbiang long kithi-kereng itu mapan lapen doktor tuliram rong hang sar alang lipan sami nilihin pen banil tum adu ka pen kachuningri alam thekila puhen lo nilitum mapan nangra vekha abang so kisung pen nitum kijogi paning hang piglo sami nitum chipa jogi panitum on edalo tangka maha kadure nitum hem erit long lip helang sami nitum chipadat ulo sitami nilitum non kimiyang aphan sami nitum ang thek
News Desk Report, Northeast Carbide Life.